Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Ilaing'urak le Maa TV, karibu ena rishata tiatua Maa TV enaa oshiake venye niyiololo aajo ekipuo aaparan ilarikok lolosho, nikipuo aaparan irparakuo toonkang'itie, nikitumore irkulie toowuejitin pookin peyie eiteng'en iyiok neliki iyiok imbaa naasita tolosho peyie kitumoki naa anoto aatayiolo imbaa naagira aasa. Kitejo karibu, ore enaa venye oshiake niyiololo, indimidimi ainoto iyiok te Facebook Maa TV, nitumutumu sii iyiok te YouTube, te online te YouTube naa itumutumu iyiok naa inining'ining'i eniasita ilarikok, nining'ining'i eniasita irparakuo peyie eyau enkibelekenyata olosho. Ore naa taata tele kekun nikiata bahati kinotito olarikoni obo lang likiata tolosho le Maa lotii atua Maa TV oliki sinye iyiok ajo kang'ae neliki iyiok enkiteng'ena naata tenkaraki olosho. Karibu oleng olarikoni lang. Ashe oleng irbarnot le Maa TV, ajoki intae karibu oleng, kietuo ayiaya tenang. Kesipa pii. Ore toonkarn naa kaaji olaiguanani Chief Leshaitin, nara olemurua najo Naserian temurua, nara assistant chief te sub-location Olturoto, te location Olturoto, Sinya sub-county. Najo ashe oleng tenkaraki elotunoto inyi, natoning' ajo ilakunonote naa, ore enaang' naa enolarikoni, neaku kajoki intae karibu oleng. Ashe oleng. Okay bwana chief, kindipa naa atayiolo ajo ira chief, nira enkong'u olosho amu kajo ore serkali iyiok kigira airepresent tena murua nikitii. Bwana chief, ashe amu itolikio iyiok ajo ira ng'ae. Toliki taata iyiok ajo amaa iyie ira tenakata olarikoni oing'orita ena murua nitii. Kakwa baa iyasita tiatua ena murua naitodolu naaji irkulie tung'anak ajo ira enkong'u olosho naa kaa kibelekenyata eyau isiaitin niasita tiatua ena kop? Ore olarikoni naa ore erikore naa entoki nagol oleng, neyieu olarikoni niata ninye iyie kwanza enkitashoto ino makewon, nira role model. Ore tialo ai nanu naa asa tialo duo ormarei lai nanu naa kara orpayian loota ormarei oramatisho, ora olaramatani, ara olaramatani loosuam inkishu, intare, nara sii olairemoni lenkulukuoni, naitoki naa ara olaiguanani naa enaa duo orkasi latii. Naa ore oshi esiai olarikoni naa pee kwanza peutaa iltung'anak. Meidimayu paa ore olarikoni naa oltung'ani orik iltung'anak, oltung'ani orikoo iltung'anak neutaa. Neeku ore tena murua naa kara enkong'u ena murua amu ore imbaa kumok naasa naa nanu ebaiki peebaiki wananchi naa mpaka peyie itau mwongozo. Lazima peyie itau enduata sidai araki enduata naaji nadol iltung'anak nerikoo. Neeku nena naa olarikoni etii kulie kumok amu ira enkong'u enye, ira erripet enye, ishuk sii naaji emarmalisho eauluo, ore nkulie tokitin naaji nijo naa enkarruisho naa indim ataa ore ira olarikoni naa iyie ojo aitorrono ena, naa ore embae sidai naa ijo eisidai ena, neeku nena naaji inolarikoni. Neeku ore ara nanu olarikoni lena murua, nena oshi aasita, najo ashe oleng enaa emurua natii, amu kigira aibung'a nkaik, kira entoki nabo, anyokita aiturrur iltung'anak aitaa entoki nabo, amu ayiolo nchere ore erikore metii kulo tung'anak nemerikore. Ore enkae bae sapuk nemeidimayu piirikisho metii osotua enkop. Neeku mpaka piinyok apik enkop osotua, ore emurua nitii naa inyok aiturrur iltung'anak metaa keeta osotua, peyie kitumoki aashom enaa iltung'anak lelototo nabo. Neeku nena naaji aidim naa atejo. Indim atejo, ashe oleng. Amaa tenakata tena siai elelero, amu nena elelero nagira abulu, naa kegira iltung'anak abulu orkuaki lenye. Amaa tenakata amu intae ilarikok ing'orita ina siai peyie intukujuju elelero, kaa roruata iyita iyie enaa olaiguanani lena area peeyiolou elelero ajo intae ing'orita peyie itumoki aiteng'ena toombaa kumok enkishon amu ketii laa meyiolo kweli ajo ore enkishon e baadaye naa ninye enetipat alang ena nikitii taata. Okay. Yes. Aisidai ina swali. Ore entoki edukuya naa ena natejo, lasima piitang'as iyie olarikoni ara enkitanyanyukoto sidai. Kesipa ina. Ore toombaa inonok pookin niasita, neeku enkitanyanyukoto naitodolu enkitanyanyukoto sidai te kulo tung'anak. Kesipa ina. Ore iutaa iltung'anak naa lasima iyie piira oltung'ani obo oota enkitashoto sidai, oltonei sidai, naa iyie oitiship lelo tung'anak. Paa tenimpang'aki kulo tung'anak autaki ajoki ene enkoitoi sidai, nemeeta enikikurrie. Kesipa pii. Niaku kiyau sii irbarnot on board toombaa kumok hasa emurua, hasa elelero nikijo naai kishumu metaa iltung'anak laa ketii atua iyiok, kiyiolo ajo ninche naa taisere another generation naidimi aing'ura. Kesipa ina. Niaku lasima ake peyie kijo ore lelo tung'anak naa iltung'anak le tipat amu ninye entaisere ang kira iltung'anak oogira aaku iltung'anak kituak. Niaku ore oltung'ani oti naa lasima piitubuluni torkuak sidai niutaki. Kesipa ina. Niaku kayieu naai najo ore entoki tipat oleng tolarikoni naa piing'as iyie aaku role model. Iyie makewon. Ina entoki e maana aisul. Ang'as iyie aaku role model tembae pookin niasita aa eramatare, aa esiai niasita tormarei litii, aa esiai niasita temurua, nijing aaku itii dukuya Kesipa pii. toonkiasin sidan pookin natii emurua piitumoki atiaki iltung'anak enenkoitoi. Kesipa pii. Niaku kigira aarik, kigira naa aarikisho naa naai te mfano sidai. Kesipa pii. Ee. Amaa enelotu aaku ena rishata amu ijo ore ilaiguanak kumok kelo nilo nkulie murua ninepu ajo keetae intokitin nijo imbasarini naagira iltung'anak aisumare. Kamaa kai ingira aikunaki eoroto naai oontokitin nijo nena metaa kedol iltung'anak pooki ajo meetae oltung'ani liatua olioriong'. Amu kelotu enkata naa inepu ajo kelo netii ilaiguanak naa ore piishori erikore, ore piishori intokitin nijo nena naa ate ninche iterie, nerikino irkulie tung'anak neyiolo ajo ore kuna tokitin piishoru sirkali naa peeret olosho pooki. Kai ingirara aikunaki intae eoroto tena murua nitii tenkaraki ina siai? Okay, ashe oleng. Ore tenkaraki enkanyit ninye olarikoni embungei nikiata, naitawuo apa ninye mfano sidai terikore enye, Kesipa pii. nikimbung'a apa ina oitoi. Nchere ore bursary naa inooltung'anak oonyamal, inooltung'anak oonyamal. Kaata nanu eramatare ai naidim aing'orie inkera ainei. Kesipa pii. Meidimayu paa nanu oya bursary etii inkera naanyamal. Kesipa. Kake kijo ashe oleng amu ore enaa ore kulo arin pokira imiet araki isiet oohomoita, naa eitu aikata iyiok kitum malalamishi toomuruan nikitii te bursary. Meetae enkerai nanyamal neitu etum. Kesipa pii. Naa kara naai asipani katukul ajo nchere metii enkerai ata nabo nemetum bursary. Ore enkae, kinyok aitumia irpayiani erikore eabori oomurua aa loshi ooji village elders, nikintumia lelo amu ketii naa ground sininche, peyie eeku ore enkerai neitu iyie idol naa menati naa lasima peeyiolo orpayian orpayian lemurua aa ninye eji village elder. Niaku ore tesiai e bursary kijo oshi iyiok embae ina sapuk oleng nikitarasaitie Kesipa pii. amu eitu aikata kining malalamishi eji mikitumito hasa iropiyiani naaji ine national government Kesipa pii. aa ine CDF, ninche naa kiyiolo amu ninche oshi kira naa nkonyek kintasheki enaa mradini enaa mradini e county e national government araki enaa mali e national government naa nkaik ang eimu Kesipa. araki iyiok inkonyek te ground nikidol oshi ajo kintobiraitie iyiok. Kesipa pii. Eitu aikata iyiok kitum enyamali esiai naijo ina. Niaku kake kijo ashe oleng tenkaraki erikore natii Amu ninye naishorita intae ena mwongozo sidai. ena erikore natii member of parliament ninye naishoo iyiok mwongozo sidai oleng. Kesipa pii. Sidai oleng enkitanyanyukoto naa ore naai likae arikoni oitoki alotu naa keyieu naai naa ninye eng'uar nesujaa. Kesipa pii. Niaku tenitobiraa oltung'ani esiai enye naa ore irkulikae tung'anak pookin otii olaini lenye naa keitobiraa naa amu metii naa ilo kasi lenye entorroni. Niaku kajo metii enyamali oshi tiatua iyiok ina. Kesipa pii. Okay, ore naa ena nitolimuo Bwana Chief amu kitoning'o ajo ketii olarikoni lisujitata iroruat enaa enkong'u naai sidai nagira ayau eretoto ele osho. Kesidai naai eniliki iyiok ajo kang'ae ele metaa araki kang'ae ena metaa ore naai te taisere neyiolouni ajo oltung'ani oyawua mfano sidai tiatua olosho nikiyiolou ajo kang'ae nikitodua ajo keeta mfano sidai tiatua olosho. Ore olarikoni likiata tenakata naa Mheshimiwa Peris Tobiko, ninye mbungei e Kajiado East. Naa ore naa kuna kata pookin natoriko iyiok neitodolua erikore sidai oleng. Kesipa. Naa kekinchirita toi ninye iyiok aajo Oiming'ua. Kinchirita iyiok aajo ore naaji ele orika le parliament elee nikiyieu naaji teniaku etung'uayie ninye alo naa enaa ailep alo likae orika naa woi aisho iyiok Enkai likae arikoni osuj iroruat enyenak. Kesipa ina. Ee. Bwana Chief, kitodua sii tenkong'u ajo ira olaramatani. Amaa eramatare oosuam enaa peelio amu kitodua ajo iyata sinye eramatare olchambai. Kai ingira aikunaki ena ramatare amu ore naa ena siai erikore weramatare nijo ena naa iyie ing'orita, kai ingira aiko peyie itumoki ataasa pooki tenkata nabo? Kasidai ina swali oleng. Ore eramatare oltung'ani keetae erikore neetae enkang ino. Naa keyieu nitofautisha iltung'anak ina bae. Eetae erikore naa enolosho neetae esiai naji eramatare enkang ino. Naa tenimiata enkang, nimiata eramatare, naa ira olarikoni kutu. Olarikoni kutu naai leme olarikoni le hoo nyoo. Keyieu olarikoni naa ore piilotu ira ang, piilotu enkang ino naa ira ira oltung'ani naai olio ajo itii ira olarikoni. Amu ore olarikoni kutu naa aitorrono oleng. Lemeeta eramatare. Ore iyiok kira irmaasai, ore ena ramatare oonkishu naa tening'or ninye entoki naibung'a ormaasani. Eibung'a ormaasani oleng hoo duo kinyamal amu eewuo enkop aididimia nemiri enkop neishunye kake ore entoki etipat oleng naa ore entoki naya iyiok erishata kiti naa esiai eramatare. Ore piibung iltung'anak ena ramatare neidim iltung'anak aisumie inkera neidim iltung'anak ainosai ena toki amu mekwetiki ormaasani amir enkiteng ovyo ovyo aimir kulingana wenyamali niata. Niaku ore ena toki ena bae naji ene ramatare oonkishu naa entoki etipat oleng tormaasani naa ninye ake eidim ormaasani aibung'a. Ore kuna ropiyiani kuumok enkop naatumi tekata nabo naa kepuo tenkolong nabo. Kake miindim aipang'aki duo boo ino nireu inkishu pookin osokoni. Aya ore ninye piilo ajo irura nidamu nilo adake atum kulie double thoughts nikintoki ang'as aitoki apal. Niaku ajoki naai nanu irmaasai entoki nabo. Emikintiak eramatare. Naa emikintiak eramatare hoo duo etii changamoto tanakata tenkaraki esiai enkop amu ninye ake naidim aibung'aki iyiok inkera. Eidim aishoo iyiok maisuma inkera nemeeta oltung'ani lemereu enkerai enye ewuei neyieu tenkaraki inkishu. Nayieu ninye najoki irmaasai, kara nanu shakeni katukul nchere ore ninye intomonok neisumie inkera kule oltupa. Niaku ore ena toki naji eramatare naa entoki etipat oleng. Kayieu ake najoki iltung'anak lang emikintiak. Nemikincho elejaa iyiok imbaa entoki nalotu nelo. Ore iropiyiani enkop naakwetikiaki apa meekure apa eetae. Etushukote iltung'anak aapuo ina kiti ramatare apake naikaja natii. Ore iyiok kibulu naa inkishu ake kisumare. Nikisuma, nikisumare omataa iltung'anak metaa metii kiata aitoki sapuk nikiyiolo neme ina ramatare. Apart from that, anyokita nanu taata ajo alo kulie ai ramatare enaa esiai enkiremore naa kanyorr apake enkiremore. In fact ore apake nanu duo abulu naa kanyorr apa enkiremore. Mayieu naai niaku maata olchamba. Naibahatika naa amu kaata enkare tiang niaku kanyokita airemisho, nyokita agira ake nanu anyok kiasi fulani naun inkitunguuni, naun ajo naa sinanu irnyanya, cabbages, nelo toi naun impoosho according to the season enaa duo irishat vile natiu. Niaku naa entoki sidai oleng. Emponet eramatare. Ore enkang pookin naatae enkiremore naa kepuku imasaa aa nkishu. Ore ake piaku iyata ena daa enkoshoke. Amu enkoshoke toi pooki toki. Naa ore oltung'ani pookin olotu oota esumash nemeeta entoki nalotu alau tenaduo ang ino. Ketii endaa. Niaku aisidai oleng tenkiremore, anyorr nanu oleng naa kayieu ake naai naa kajoki irmaasai emanyito airemisho. Manyoito airemisho, ayiolo ajo ebaiki netii changamoto nabo araki ebaiki netii enkiti shalan paali, esiai naaji oonkariak, kake maitumia ake enoshi seasonal metaa ore sii enkata nasha Enkai nikiata nikiun ilchambai. Nimikintoki aaku iltung'anak oing'orr orbaribara araki aing'orr entoki naji msaada piishori iyiok. Keeku iyata oltung'ani enkiti ino. Naa tenelo ninye nelo nishoru serkali msaada, naa iyata enkiti ino nintaka iyie oonkaik inonok. Naa ninye namayianaa alang pookin. Niaku nejia etiu. Nitodolu ajo ore ena daa niun toolchambai enaa orparakuoni naa endaa nanyai naa iyata taata ake niindim sininye atimira. Amu maimbelekeny naa sininye ena meeu aaku empisai. Amir elo naa tenakata naa kaata tenakata nkitunguuni natii olchamba, elo oshi namir naa kelo namir vizuri, natum around 200,000. Ilakii are kama enamir aa sidai hoo duo nelo nerruoyo sininye market, kelo sininye nerruoyo market kake kawaida. Kawaida ina e maisha. Nemijo naaji enkolong, amaa naaji enkolong nayewuo olameyu, ijo maitoki aramat inkishu? Ore ake sininye olchamba tenelotu nerruoyo bei oonkulie tokitin kulingana o season araki kulingana o rishat nemajo maigil airemisho. Kelo nairemisho namir naata te store entoki nanya, nanya iltung'anak lainei, naa kaata ilaisiayiak kumok laa enaata ninye naaji meeta entoki naidim aitotio. Kake ore tenkaraki naata endaa tolchamba naa kaata naa capacity naigerie iltung'anak kumok, aata iltung'anak lolchamba, aata ilchekuti lainei, naata iltung'anak lainei makewon, nitoki ninye aaku kaata nanu lanapita naa enaduo daa aing'orie. Ore peejo oltung'ani kaata esumash, najoki wou ang amu ketii endaa. Neeta adake endaa nigilaki neyaki sininye inkera inonok tenkaraki ina ramatare. Ore naaji bwana chief, tenelo naaji iyiolo ajo ore oshi iltung'anak kumok naa kegila tauja. Amu elo naaji nijo oltung'ani atem enkiremore, nelo nijo aiteru taata enkiremore, nijo airem inkitunguuni nijo kuna nirem tolchamba lino, nitu itum toki. Amaa naaji iltung'anak lijo lelo, kai inko piinteng'en ajoki peemegila tauja toosiaitin nijo kuna amu keetae oshiake enkata natumi neetae enkata Kesipa oleng. Ashe oleng, ashe oleng tenkaraki ina swali. Keetae ina rishata. Ore nanu kairorita tenkaraki by experience, kairo tenkaraki by experience. Kelo nairemisho ninye nanu ore peebaya enkata either nerruoyo irnyanya araki nalotu nalo timing torrono, ebaiki naa ore atipika irnyanya olchamba nelotu enchan sapuk niinyal iladuo nyanya. Neeku hasara. Kake majo mairemisho. Agira ake aigil. Kaigilita ake. Ee. Ore tenakata naa kayiolo ajo ore tenakata oltung'ani oota entoki nijo mboga tolchamba. In fact intokitin nena naata market. Tenemutu kiyiolo season nikiyiolo rishat sidan, nikiyiolo naaji ajo ore tena season naa teneyiolou irmaasai ena season ajo ena toki eyieuni toolairemok naa kesidanu. Kake meyieu nikigila tau ata teramatare, migila iyiok tauja enaa naaji enatiaka ntae, amaa naaji tenelotu olameyu neya nkishu mikintoki aaramatisho. Tenitoki Enkai asha nikintoki aing'oru nkishu. Neeku nejia ake siinye etiu enkiremore. Naa nejia doi etiu maisha. Ore toi maisha keetae enkolong naatae neetae enkata nemeetae. Neetae enkata nemeetae. Nimanayie ena olong nemeetae, mijo oltung'ani atua. Hapana. Keji ake ore ake taisere, kayieu ake naisho iltung'anak osiligi ajoki mikilepori. Emikilepori. Maisha ake peelo neponu nkatitin nijo nena, inoshi olong'i torrok nena. Keetae kulie olong'i sidan natii dukuya nena. Neeku kayieu naaji naa kaitanap ake ajoki iltung'anak nena nchere, iltung'anak lang' irmaasai lang', nchere emikincho egila iyiok tauja toorkasin likiasita. Tejo nabo, amaa ninye kulo mang'ati, kulo mang'ati tenakata, laa tenidol amu ilairemok toi sininche inepu aa ilairemok lemeeta ninche ena kiteng', kake mepal aikata. Kainyoo toi iyiok peegila iyiok tauja? Kainyoo toi iyiok pee kijo meekure kingil aatum? Ketii ake enkata sidai dukuya enaa ng'ole enetii entorroni siadi. Neeku matogiroi ena torroni ena olong, nikianyu ena olong sidai. Naa nejia etiu maisha. Amaa tanakata endaa nijo kitunguu amu indipa naa itejo kaata experience ina siai. Amaa tanakata kitunguu interu oltung'ani aun mpaka nilotu erishata netaa ilotu akesisho, kelapaitin kolari eya, kelapaitin enaa kai ikunakino nena tokitin tooltung'anak lemeyiolo? Amu lemeyiolo. Ing'as aata te nursery 45 days, nkolong'i 45. Ipik nursery, nikut irkeek, ore piilotu ai transplant, ai transplant taata apik olchamba, nintoki aata lapaitin okuni. Naa keyieu ina siai esiai naa keitumiai irkeek oleng', kelo duo nelotu enkata sidai oleng', hoo duo netii challenge. Naa kayieu toi ninye naai naa ore challenge nabo nikiata enaa ilairemok le kitunguu, earita iyiok oleng' kitunguu naing'ua Tanzania. Embegu naing'ua Tanzania naa kitunguu? Kitunguu nagirai ajing'u, ee, niar ilaramatak ilairemok le Kenya oleng'. Kinchirita oleng' kira ilairemok le kitunguu araki ninye ilairemok oleng'. Ore ina siai e Tanzania nagira intokitin aapuku, niarita market ang'. Ore kuna taoni, enemutu naai ina siai nagira endaa aipang' alotu, meetae ekiata naai market, ekiata naai osokoni sapuk oleng', osokoni lijo Kitengela. Ore ele sokoni le Kitengela naa ke absorb naai iyiok ometaa olenking'asia. Kake ore makosa kingira naa atum ena challenge nabo ena kitunguu naing'ua Tanzania. Nikinchirita oleng' aajo tenemutu naai aa keikeni nena kitunguuni metaa ore peetumoki olaramatani araki peetumoki olairemoni lenkop ang' anoto market, naa ninye naai esidai. Amu atodua ajo etaa ina inewueji enyamali sapuk naa kishirita ilairemok oleng' lenkulukuoni tenkaraki embaye naijo ina. Earita ilo sokoni oing'ua enda nkae kop e Tanzania. Earita Kenya oleng'. Niaku ninche taata ogira ninche kelo neponu atua market, niaku tompesho ntae nitumutumu enimiraki kitunguu. Ina naai ake enyamali, tenemutu ninche oogira aayau kitunguu sapuk, araki tenemu naai aa kireguleti metaa mme keyau in bulk enaa vile nayieu, naa isawa sawa. Kake kegira naa ayau zaidi, niaku ore market ang' ninche oinyalita iyiok, oinyalakita iyiok market. Kake kiata oleng' osokoni amu enaa ore kuna taoni oo Kitengela naa sokonini sapukin, naa sokonini ooyieu ena daa. Ketii iltung'anak loompukunot pookin, naa sokonini sapukin oleng'. Kake earita naa iyiok ele sokoni ena kitunguu. Ee, nikijo ore tenkaraki ele baribara, niaku naa ina nyamali esapuk amu ilo baribara naa eim, nibukoo noo Kitengela, nenuk Kitengela, nenuk Isinya, nepuo aiteng'ede te Nairobi. Niaku nejia etiu. Okay, ore tanakata, ore entoki natii olchamba tanakata naa atuuno kitunguu, hoo duo neton aa early stages etii, agira tanakata aata nurseries nagira nayieu napik spinach enkop, nayieu amu aidipa aitayu tanakata cabbages pookin natii olchamba, atimira, kajo atimira tanakata aishaa, etaa kuti, eshomoita nena osokoni. In fact naa keeta apa demand oleng' tenkaraki erishata sidai olameyu temirata, nemeeta irmaasai kule, niaku naa keitaji iltung'anak impuka. Niaku tanakata kitunguu tanakata agira ai concentrate oleng', ninye tanakata natii, kake ore olapa ebaiki olapa musho ele apa, nayieu naitoki ai upgrade, napik ai drip olchamba pookin, napik naai entoki nijo mpoosho, amu ayiolo ajo entoki naata market. Keyieu isukuulini, keyieu isukuulini in bulk kuna poosho. Neyieuni toosokonini. Niaku ore tanakata entoki nagira ai concentrate tenakata naa kitunguu, aata sii irnyanya, hoo naa season nagira aishunye olnyanya, etaa keishunye, etaa tanakata ninche keishunye lelo. Neeku agira amirrimir lelo. Amaa naa tena kiremore ino, amu kelo ninepu ajo ore ilairemok kumok etii ena toki naji drip irrigation. Amaa teeyie kaa kiremore nabo iyasita, amu ekipuo naatoi olchamba peyie ilo aitoduaki irmaasai lang, kena drip irrigation enaa kenkiremore ake duo naoshokini enkare endaa etii enkop? Okay. Atejo oshi atem pookin. Kake ore economical, entoki economical oleng' naa ene drip. I'm opting for that, atipika enchoto dripping, atodua ajo mesapuk matumisi enkare oleng' Tenintumia drip. Drip amu ore naa sii enkare naata naa keyieu keokito nkishu ainei naishorita irmaasai lelatia neokito nkerai. Niaku naa ore ena are pooki peyie paatumoki aibalansa peetum pooki toki najo naaji tena minimize amu mitoki enkare sapuk aibukori teniaku drips. Niaku ore amu kepiki anaa blocks, ore block nabo nincho 15 minutes araki 20 minutes, ore enkae block nincho enkae 20 minutes, ore enkae block nincho enkae 20 minutes. Niaku naa taata I'm opting for ena siai e dripping. Ninye duo naaji drip system esidai. It is expensive amu iyata naa nena materials ninyangu kake ninye duo naaji esidai. Ninye esidai. Naa ninye naitobiraa enkare. Kake ore naaji ama apa piitem ena nkae nemiata drip irrigation. Itodua apa ajo kegira aitumia enkare sapuk oleng. Enkare sapuk. Eloito enkare sapuk oleng. Nelo nejing enkare enkop oleng. Netii ntokitin nemeitaji enkare sapuk. Nijo irnyanya. Ore irnyanya naaji piipik enkare aibukoki enkop niun enaa lelo kutiti sandukuni naa kejing enkare oleng nidol enyamalu enaduo mimea. Niaku aitumia enda kake enda esidai ena siai e drip system. Ninye esidai. Ninye tenakata agira ajo anyok aarare. Okay, Bwana Chief, etabawua naa taata enkata nairiki iyiok olchamba, alo aitodol iyiok nena mimea niata, amu kasidai tenedol sinche irmaasai pee miaku entoki nikingira aimaki nitu edol, pee ilo aiteng'en iyiok, amu tenakata ilo aliki iyiok amu ketii ninye iltung'anak lemeyiolo ina toki naji drip irrigation, ketii iltung'anak lemeyiolo ilo sanduku lijo ninye inji ikunakini enkipangata, niaku etabawua enkata nikintoki aapuo olchamba, ilo aiteng'en iyiok, nikintoki ore piikipuo tolchamba nikintoki sinye aapuo aadol eramatare, peyie itumoki aiteng'ena iyiok. Okay, sawa sawa, ashe oleng. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.